Aku gelarku Sudirman Pinem, Kepala Desa Kidupen. Aku gelarku Hermanto Ginting, tokoh masyarakat Desa Kidupen. Aku gelarku Robi Ginting, tokoh agama Katolik Desa Kidupen. Aku gelarku Salom Tarigan, Bhabinkamtibmas Desa Kidupen. Ipebetehken kami man banta kerina masyarakat Kidupen, baik si tading i bas Kidupen, bage pe si tading i bas luar Kidupen enda, makana ula nde lebe masuk ku kuta Kidupen enda, segelah ula tersebarna banci penakit COVID-19 reh ku kuta enda. Janah tambah tolena, kelengi dirindu. Bagi masyarakat kuta Kidupen, i bas tading i bas luar kuta Kidupen enda, i bas kerehenndu kuta Kidupen enda, makana banci tersebarna penakit corona COVID-19 ku kuta Kidupen enda. Janah jaga kesehatan, jaga kebersihen, pake masker, enem kuakap si banci ipebetehken kami man banta kerina masyarakat Kidupen enda. Bujur ras mejuah-juah man banta kerina. Mejuah-juah.